canta, astrologo? Es un niño duque, un niño pastor. ¿Entiendes lo que dice? No tiene importancia. Sí, sí. Habla de mi joroba, de mis pecados. ¿Quieres que le haga callar? Déjalo, sobrino. Esa canción cruel que me despide añade a mis angustias su nostalgia, me trae el eco de los años idos, de la vida remota, de la infancia, de lo que quise ser pero no pude. ¡Ay! Con cuánta alegría me cambiara por el niño pastor que así se burla y no tiene más gloria que su arpa. La vida me llevó con su tormenta por senderos atroces de desgracia. He vivido rodeado por los monstruos que son como el espejo de mi alma, y veo que del mundo los regalos no valen nada, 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 nada. Los genios ilustres de mi historia, Carlos V y su gloria coronada, y el triunfo de Lepanto, las conquistas, cuando forma mi gloria hecha de nada, no valen. Me canta un pobre niño que no tiene más gloria que su arpa, porque el goza, goza, goza. Tengo en poderso nada, nada. Calla, duque, no te quejes así, es blasfemar contra la misma suerte. Tu destino es único e incomparable. Nadie, nadie habrá gozado otro como el tuyo. Mi destino. No blasfemes de ese modo tan luego hoy, cuando ha de cumplirse la promesa del horóscopo, la promesa de la inmortalidad. Bebe y no morirás nunca. Dame el cáliz, Nicolás Orsini. Ten fe, ten esperanza, señor Pier Francesco Orsini. Caridad nunca tuvo. Thank you.
solo contigo mi destino, misterioso destino que me aguarda. Ser inmortal, o sueño, maravilla y terror de enfrentarme con la extraña aventura, enreda vida y muerte en los hilos terribles de su trama, y de retar a Dios, de ser yo mismo otro pequeño Dios. Aunque no valga, aunque no lo merezca, y no posea el duque de Bobarzo, nada, nada. Siento en torno a mi vida, no la grande, no la de los cortejos y batallas, sino a mi vida oculta que ninguno conoce y que pesó sobre mi alma. ¿Cómo pesa en mi cuerpo esta joroba, la maldición de esta joroba trágica? Thank you.
¿Qué diría la abuela, Girolamo? Si descubriera este desorden, nos han prohibido tocar los cofres viejos de Bamarzo. Bah, son los trajes que pertenecieron a nuestra madre y a la otra abuela y a la madre de nuestra abuela. Todas han muerto, ¿a quién le importan? Me importan a la abuela Diana. Si nos descubren, nos riñirá, Girolamo. No nos riñirá nada. Nadie me riñe a mí que será el duque de Bamarzo. De cualquier modo, diríamos que fue idea de nuestro hermano Vicino. Sí, lo tolera todo. Le toleran demasiado, Marvale. Vicino, ven a jugar con nosotros. ¡Dejadme tranquilo! ¡No quiero jugar! ¡Ven aquí! Te lo ordena Girolamo, que cuando muera nuestro padre será duque de Bamarzo. ¡Ven aquí! ¡No me hagas perder la paciencia! ¡Déjame! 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 Te toca el papel bufón de los Orsinis, que para eso tienes joroba. ¡Para eso tienes joroba! Y ahora diviértenos, bufón. Ni para bufón sirves, imbécil. Pero guarda que se me ha ocurrido algo mucho mejor. Escucha, Marvale. Para eso tienes joroba, para eso tienes joroba, puesto que te niegas a ser mi bufón, serás mi duquesa jorobada de Bamarzo. ¡Suéltame! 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 No, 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 mi duquesa jorobada. Y ahora, Pier Francesco, mi duquesa Pier Francesca, el cardenal Marvale d'Orsini te casará con el duque. Dominus Bobisca, Dominus Bomatium, Gloria Dulcis Deo, Sanctus, Sanctus, Sanctus Domino Bomatium. Os consagro, marido y mujer, duque y duquesa. ¿Ves? Es un pendiente, solo un pendiente. El regalo para mi duquesa jorobada de Bamarzo. ¡Suéltame! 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 Tráeme un estilete, Marvale. He visto uno allí sobre aquel cofre. ¡Ay! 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 A quien todos conoceremos Bamarzo, pero nadie lo vio. Todos le temen, pero nadie lo vio. Tal vez un santo, un demonio, quizás de nuestra estirpe. Aquí dentro
dentro te aguarda, antepasado muerto, antes que mi abuelo, y que su abuelo inmóvil hace siglos en su claustro. Sobre la gloria que te impone tu nombre, colocado este nombre de Osirimaso Augusto, que no son que sostiene mi palacio. Morirás en su celda si a tu nombre digno vicino de llevarlo. ¿Qué haces aquí? ¿A quién esperas? ¿Me esperabas a mí? No falta con tortura, no basta con el horror de la carga que llevo sobre mis hombros. ¿Te has movido? ¿Te has movido? ¿Figura la muerte o no te has movido? Oh, es algo que el miedo me hace imaginar. ¡No te muevas, por Dios! Thank you.
mire signor Pier Francesco Orsini, il tuo oroscopo, todo esto escrito aquí, en mi espejo de las estrellas. No me gustan los espejos, astrólogo. Este te gustará. L'annunciado misterio che lo alcanzo todo via es l'ausencia del final señalado de tu vida. Venus y Marte abolidos, la casa octava registro, es la causa de la muerte, y aquí nada la limita. La inmortalidad es clara, los dos astros se eliminan, mientras el sol y la luna hacen eterna tu vida. El maléfico Saturno, con desgracias infinitas, no logra batir el triunfo sin términos de La inmortalidad, mides lo que me presagias, astrólogo. La inmortalidad, el viejo y terrible sueño del hombre, la inmortalidad, el anhelo supremo de victoria. Ahí está Marcado Orsini, pequeño señor Orsini. Toma la inmortalidad que te ofrece al capricho de los astros. Toma la inmortalidad, dame una flor. Ay, Silvio de Narni, bien sabes que nunca seré inmortal. Está escrito en los planetas y jamás se equivocan. Extraño. ¿Cómo puedes pensarlo? Mi padre me odia y no me dejará vivir. El duque regresa hoy del sitio de Florencia. Ya viene por los caminos de la antigua tierra etrusca y no me dejará vivir. Inmortal. Quizás viva unos pocos días. Al modo de evitar que tu padre te destruya. ¿Cuál? La magia todo lo puede. No, Silvio, que sería rebelarse contra Dios. Permíteme ser a mi señor Pier Francesco. Es inútil luchar contra lo que el horóscopo vaticina. ¿Estás seguro de que debemos hacerlo? Sí, nadie escapa a los astros. Por otra parte, también tu abuela lo quiere. ¿Mi abuela? ¿Chiara Orsini? Sea. Dentro de tanto tiempo que no lo mide lo humano, el duque de Pomarzo se mirará sí mismo. Te mirarás a ti mismo dentro de siglos y siglos, Pier Francesco. Thank you.
esta rama da veiliano salvaje, cortada con un cuchillo nuevo. Emperador Lucifer, señor de los espíritus rebeldes, te ruego que me seas favorable, obedéceme, o te acosaré con la fórmula todopoderosa. Pentagram, Eichen, Simula, Votem, Irvaris, Isaac, Samusin, Diora, Vision, Existien, Eriora, Vera, Erasiu, Aispes, Pias, Peter, Emmanuel, Sabaoth, Agorai, pensamiento, ya sabes lo que te pido, lo que te ordeno. Son pavos reales, hay pavos reales en el parque de Bomarzo. No, no, jamás los hubo, los pavos reales son aves de desgracia que los señores de Bomarzo no toleran. El cielo presagia otra cosa. Thank you.
Marina Hovin, Signor Virgin, quia visita l'enunciato parte seria, e Francesco Orsini, e io non rinertet, serem e le tangien, serem mi meglio il principe che su padre menveo. Oh, my God.
par desafíos y déjame ir, Pantasilea. Mi padre me envió aquí para burlarse. Déjame ir. Es un regalo digno de un gran príncipe. Debo corresponderte con mis labios, con mi cuerpo entero. Aquí estoy, Orsini. No, no es posible, nunca será posible. No me des miedo que tú disponibas y quieres vivir. Escucha, algo tendré que darte a cambio de tu caída. Ven aquí y elige en la alacena de mis tesoros lo que más te guste. ¿Quieres perdonaria? ¿Quieres recordar las cantardas? ¿Quieres planta sin nombre nacida en el norte de África? ¿Quieres planta de la que vives de Grecia? ¿Quieres aranetsuki